Ot saikora hi nao pharāt kharewui, nao kharawui kachot kathāna. Matthew kapi kasang 24 tuichā 8. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Shimān kahai Laishram Kamal Babuli phākhui khavai state sorkarna pheikar khuikapai saikora khuida lei kaji Chief Minister N Biren Singh na hānghaira. UNCA na sorkarwui chān ngazek pamhaira. Manipur sorkarwui concrete proposal misang khavai UNCA na singhaira. Laikhang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Laishram Kamal Babuli phākhui khavai state sorkarna pheikar khuikapai saikora khuida lei kaji Chief Minister N Biren Singh na hānghaira. State sorkarna Army kala Central Forces kateili ngashikta GOC 57 Mountain Divisions wui eina shimān kahai zingkum 56 Kamal Babuli kankhui khavai sākapai sāda leiya da CM na hānga. Search and Rescue li GOC 57 Mountain Divisions na khamataiya ot ngarutkhui khavai sorkarna hānghaira jiya. Army campus chili vākazang register li Kamal Babuwui shoi sāhaida lei. Chiwui kakhalatva campus chiwui eina kashimānna kajila hāngsanga. Laishram Kamal Babu masamphangla khaleiwui vang Joint Action Committee semkahaiwui mibingli Chief Minister, Social Welfare Minister kala Sekmai MLA Heikham Dingo Singha na samphanghaira jiya. JAC members bingna maringkaphā phongshokta shimānda khaleiya chili thakta kanmi khavai kapo memorandum misanghaira. State sorkarna maram hi sakmeithui kaji sāda khuida lei da N Biren Singh na hānga. UNCA na sorkarwui tripartite talk kazip aya pamhaira. District rollback sākhavai kapo maram ngasan khavai Indian sorkar, Manipur sorkar kala United Naga Council UNC wui chān ngazek aya Senapati District Headquarters li pama. 2017 khayon kachāng semkashok December 8, 2016 district shini chi rollback sākhavai UNC na porashum haira. Aya kazip chili Manipur sorkarna kasak leihaoda concrete proposal mamikharar phongshok kaji. Kha chili UNC na makhamayā phongshokta rākhara chān ngazek kazipli Manipur na concrete proposal misang khavai UNC na hānghaira. Issue hi atam chāda politically resolve sākhavai sustained manner eina engage sāvāda mangā vāra kaji mayāngaroka. Zatvāki kaji chān ngazek zingkum 10 kachāngwui khanaowa haptali pamluira kaji mayāngarok haira. Kazip chi Senapati District Headquarters li pamra. Ayawui chān ngazek chili sorkarwui shong eina AK Mishra, Advisor NE, MHA, Government of India, Dr. Vinod Joshi, Chief Secretary, Government of Manipur, N Ashok Kumar, Commissioner cum Secretary, Government of Manipur, Senapati wui DC Mamoni Dole, Senapati wui SP MS Anupam, SDO S Lungkuiba Thangal athum zanga. UNC wui mi President NG Loro, General Secretary Vareyo Shatsang, Speaker W Goring Victor, UNC Working Committee Convener Samson Rimei, UNC Working Committee Member Secretary AC Thotso athumna zanga. ANSAM, Naga Women's Union kala NPO wui President bingna vāzanga. Scheduled Caste kala Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act 1989, BOA Act kala Protection of Civil Rights Act 1989, PCR Act implement kasā maramli Manipur Chief Secretary na thānda review kazip pamhaira. Kazip chi achahon thang Manipur Secretariat South Block Conference Hall li pamda Director General of Police, Commissioners kala Home, OPC and SC, Tribal Affairs and Hills, Law Department wui officers bing vāzanga. The Scheduled Caste and the Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act china SC kala STs bingli offence maleikhavai, discriminatory kasā khavā kala violence otsak criminalize sākhamina. Hithāda Protection of Civil Rights Act nala caste mirinli yanglaga kakhai maleikhavai kala Constitution of India Article 17 azingli untouchability hikathā maleingasak, SC and ST bing civil rights mapung phāda samphangngasak khavai kasāna. Kazip chili State Police HQ wuili SC or ST Protection Cell function kasā malingmei khavai kala Act chiwui azingli offence register sākhavai Special Police Station function kasā maram ngasana. Trials thakmei khavai Special Courts kala Exclusive Special Courts kathā judicial machinery mathāmei haikhavai maramla ngasana. Atrocity victims bingwui relief and rehabilitation yaruili awareness khami kala public officials bingli sensitize kasāla training khami maram ngasana ji. Act chi mapung phāda implement kasā darkar sāya kaji Chief Secretary na hāngda Act chili khangasun CSS implementation wui vang Home Department na coordinate kasā chāmeithuira kaji hānga. TA and Hills Department wui annual reports ministry li thakta misang khavai Chief Secretary na chizami haira. Act chi implement kasāwui review kazip kachāng kathumli pampam jira da hānga. Act hi mathāda implement kasā darkar sālāk haoda stakeholders, department, police kala district administration na kuingashikta ot kasā darkar sāya kaji Chief Secretary na hāngsanga. North East Para Sports Meet khareli Manipur athletes na gold tharuk, silver shini samphanghaira. First North East Para Sports Meet 2024 achahon tarik 27 thang Indira Gandhi Athlete Stadium Guwahati li haophokta aya kupsanga. Paralympic Committee Manipur na yangsang khami azingli Manipur wui contingent khangareonao 16 li officials tharuk ngasoda vāzanga. Aya ngazin samkaphang pāwui eina tangda Manipur na athletics, badminton, shot put kala discus throw li maikhayā samphanghaira. Manipur contingent chi Dr. Kiran Yanrembam na Chief de Mission sāda thanvāya. District Health Society Ukhrul na thānda World Hepatitis Day 2024 mayonhaira. Angarān angayei chi Sothang Converted Multipurpose Hall, Police Reserve Line, District Headquarters li khuikāya. National Viral Hepatitis Control Program wui azingli World Hepatitis Day achikumwui tuikui, It's Time for Action kajili panda mayona. Kazip chili NVHCP Ukhrul District Nodal Officer Dr. Phangreijon Lungran na resource person sāda hepatitis wui early sign shini kaja awuk khangashei, malo khangai, dark urine, phasā mengjin kahai, fatigue, kakharur, jaundice, akhuk akhā khangachei kala khamor makaphā hikathā hi kazā chiwui early sign ngasāya ji. Hepatitis hi saklāk kahai condition, amathin zakkashi, cancer kala mangahā akha athi shokkapai kazāt sāthuda hāngkahai symptom bing chi thakta machut kakhui darkar sāya da Dr. Lungran na hāngchitheiya. Hepatitis virus aka ayur phangā, A, B, C, D kala E da lei. Athumli okathuili hepatitis B eina C hina ngayaomeikapa da hānga. Thakta diagnose sālaga thakta khangahā kasatta maram hi yaruina kathei darkar sālāka kaji hāngsanga. Angarān angayei chili Ukhrulwui Deputy Commissioner Khengu Zuringla na ngasowo sāda vāzanga. Saklāk eina kazā kapai kazā thiwui maramli yaruili theithangmei ngasak khavai World Hepatitis Day khamayon chikathā angarān angayei chi kannalāka da DC Zuringla na kazumsanga. Pao hi IT li khuikhamaronna. Manipurwui issue yangkasang hili khokkha kasā vātnaiya da COCOMI Coordinator Thokchom Somorendrona ningkakri phongshok haira. Theikhavā malei kala khokkha kasā maleithura, issue hi address sākhavai diverse strategy darkar sāya da Th Somorendrona hānga. Assamwui eina kharā Meiteinao Laishram Kamal Babu Leimakhong Army Camp wui eina shimān kahai maramli hāngsangda, Somorendrona Assam Rifles wui ot makashokli makhamayā phongshoka. Atam hitharan constituency kachida yarui khani eina ngakaida lei, pro MLA kala anti MLA da Manipurwui vang avāramli leikashiwui ningai maleithura. Kachichāwui tongkhavai mangli yangngaira da COCOMI kathāna china hānga. Laa khavak, Kuki community alungliva athumwui MLAs eina organization bing khokkha sāda ot sāda lei. Meiteiwuili chi mathāmana da khokkha sākhavai Th Somorendrona kasat haira. Board of Secondary Education Manipur, BOSEM wui porikha machishatmirang kachiwui vang Socialist Students Union of Manipur, SSUM na ningkakharik phongshok haira. Class 10 board exam wui vang kathāka pheikar khuimi khavai SSUM na BOSEM li ngakao haira. Kala board exam makupranglakha eina tangdawui vang BOSEM former chairman wui term kaseisang khamila union china poya. Porikha atam nganai haoda porikhali masheikhut khavai board chiwui top post wui vang ngahān ngasāmsā khavai SSUM na pohaira. Nungba Subdivision Shangji khuli NSCN-IM eina Zeliangrong United Front, ZUF khangakap shok kahaili Zeliangrong Civil Organization, ZCOs na condemn sāhaira. ZCOs li Zeliangrong Body, Zeliangrong Youth Front kala Zeliangrong Students Union hibing hi zangda athumna khokkha sāda tarik 28 thang khangakapli makhamayā phongshoka. Phanit phanao rākhara atam hitharan otshot china yaruiwui alungli chingri kahaili sheikhut haira kaji organization china hānga. ID News athishurda ZCOs na kahāng, chikathā khangaruk otshot chi khangayi kachanga maramwui maningla pangshap khangapai kala territorial domination khangapaiwui eina shokzarda yaruili kachot kachāng lengsaka. Naga political groups wui ceasefire agreement leida Zeliangrongnaobingna katei Naganaobingli ngasoda chingri kahai atam rāra kaji kachihān leisai. Kha khutlai singda khangsung shokshok kaji hina kachihān chi shimit mihaira da ZCOs na hānga. Zeliangrong region li khangakap shokshok kaji hi Indian sorkarna kasaina kha yangpam haowa da ZCOs na maringkaphā phongshoka. Kala ceasefire agreement chireklaga Indian sorkarna Naga group ngatateidawui alungli mashitsang khangarok lengsak khavai kasāka kaji ZCOs na khangahān sai. Clash shokda khalei chi Indian sorkarwui ning makathar kala yangkharāwui eina rākashokna da ZCOs na phenhaira. Zeliangrong Civil Organization na political group saikorali ngakaoda chingri khavaili commitment mi khavai, chili khayāshi khavai, kala yaruiwui sentiment li khayāshi khavai kasatsanga. Armed groups wui alungli khangama hi shokvāshungmakha yaruina political solution li shitkasang khalei chi ngahuithui haipaiya da ZCOs na hāngmathinhaira. Armed confrontation kala mirin kashimān mashoklui khavai, la kachanga chingri kahai shongfawui vang sorkarna situation ningkachang eina yangsangmi khavai Zeliangrongbing china pohaira. Kangpokpi District Shong Committee on Tribal Unity na aja 12 hours total shutdown sāda lei. India Today any pao athishurda shutdown hi aja ngathor pung 4 eina thuida ngazin pung 4 eina tangra. Shutdown kasā chi MES employee Army Cantonment Leimakhongwui eina mi shimān kahai otshotli makhamayā phongshokda kasāna. Zingkum 56 Laishram Kamal Babu hi supervisor sāda L Binod Construction wuili ot kasāna ji. Ana tarik 25 thang 57 Mountain Division's Army Camp Leimakhongli ot vāsāhailaga chiwui eina masamphangranga. Manipurwui situation saklāk haira kaji hāngda achakum Tushotwui eina Kuki-Zo kala Meiteinaobingli ngakaimida khaninishi akashiwui leihā apamli ungvā masāpaila leiya kaji committee china hānga. Kala Valley Based Meitei militants wui eina threat leishona kaji hāngda kaphungli kapambingwui vang secure kasā kahap makhalei road connectivity haikhami darkar sāya da committee china hānga. Darkar makasā restriction maparla security concern yangsangmilu kaji committee china poira. Kala stakeholder saikoranala kaphungnaobing ngathāung ngathāvā kasāli safety kala freedom leingasak khavai committee china ngakaohaira. Shutdown kasā eina ngasoda Kamkiphai, Sabarmeina, Keithelmanbi Military Colony kala Bridge M Thomas Ground Kangpokpili mass protest zatra da hānga. Saikul, Leimakhong, Kangchup, New Keithelmanbi kala Tuilang region lila demonstration zatra ji. CoTU na chizi khami kharam kazat lui ot kasā, leisak kala sorkar eina private institutions on ngarut saikora kham khavai hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Shimān kahai Laishram Kamal Babuli phākhui khavai state sorkarna pheikar khuikapai saikora khuida lei kaji Chief Minister N Biren Singh na hānghaira. UNC eina sorkarwui chān ngazek pamhaira. Manipur sorkarwui concrete proposal misang khavai UNC na singhaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāseranu.